Takhuk tei bukhuk song haino hai kok khorango norokno namsao. Tini chwng oro paisok paijak Hapania International Fair Ground o. Tini ni paithak bijap ni ter, laibuma rwkjak bijap ni ter, 40 bosor romwi no oro ter palaijak tongo. Oro ya Agartala boi mela hwnwi kwbangma thairogo oro waisa oro waisa khe taklaini simi khe, thangnai koyek din bosorni simi khe oro International Fair Ground o palaijagwi tongo. Tini wngkha paithakni sal. Oro paithakni salo laibuma rwkjak kaisa sokat rwjaknai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni sokat. Mungwi kaisa sokat rwjaknai, bo wngkha chini oro tini sokatni bagwi mung kwlaijak wngkha Chittaranjan Maharaj. Swami Chittaranjan Maharaj bo tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya sokat yapharjaknai, bono karwibo oro Padma Shri manjak, hai khe mwsa kwrwng, hai khe ba omo kahai laibuma rwkjak mwsanairokni bagwi bo oro Sotoram Reang sokat bo rwjaknai, hukumu sokat hai khe ba kwbangma rwgwi rwjaknai. Chwng oro kwbangma teibo sokatni bwmwngrok chwng twrwk twrwk teibo salainai. Chwng oro kwbangma nugwi tongo, tamni simi oro kwbangma borok phai sok phaijak. Hai khe ba bijap porinai hamjaknairok tei oro kwbangma tabuk phano sarwi phang rok kheno oro kwbangma baisokjak, hor wngkhe teibo oro bangkha phaima tongo. Chwng tabuk twlwk twlwk khe mela rok teibo gurui nailainai, hai khe ba mela ni bahai boi rok phalma tong tei soi kwrwng rok bai bo chwng kok salainai. Khabangni takhuk tei bukhuk song, tini chwng oro Kokborok bijap terni paithak salo oro Kokborokni je phalnai, bijap phalnai, hai khe bijap achuk lainai oro terni oro jaga chwng phai sok phaijak. Chini bwskango tabuk tongo Sikla hai khe Young Kokborok Writer Association ni je songsanai adong hai khe ba achuk phangpha se chwng ma hwnlaisinai, boni bumung wngkha chini Sikla Young Writer Association ni Johen Debbarma. Paithago puila o ang nono lamsogo. Hambai. Taklai bisi o je ning magazine karimani, bo ni mung rok kisa chini nai tongnai. Taklai bisi o chwng saktharwi khorokbrwi Lincoln Murasing, Sormista Debbarma tei Runit Debbarma bai tei ang khoroksa tongo. Khorokbrwi miliwi chwng The Koklam hwnwi bilingual magazine karikha, amo tini publish wngo. Oro swijak tongo juda juda articles, amono chwng lukuni bisingo phiyogwi rwkha ta tini. Bwswk thang hai article rok kwlai khna? Oro tongo 15 articles, oro bilingual ba chwng duita language bai no swio, hwnkhe oro bising kaibrwi hwnkhe English bai, tei oro hwnkhe Kokborok bai ta. Hwnkhe kaisa magazine o no mane kok kainwi bai swijak? Kaisa magazine bai kok kainwi, omo khe bilingual hinwi swijak kha ta. Hwnkhe phainai bisi rogo nwng omo tai khe tei bo? Omo hwnkhe yearly kangsa karinai hinwi chwng choklaikha. Yearly. Hwnkhe omo every years no book fair o karijaknai ta. Hwnkhe omo tahai Ang teibo swngnani muchungo je nirokni Young Kokborok Writer Association je bokhorok simi chenjak kisa chwngno boni laibuma khe sai khna. Chwng omo motha hwnwi bo sasuk maya, chwng omo just Young Kokborok Writer se hinwi Tripura hasteni juda juda amchaini je youngs tongnai borokno kuthumwi je chwng motha khajak mata. Hwnkhe omo chini kunu association rok hwnwi maya, chwng kaisa group se. Obo hai ta chini omo. Hwnkhe oroni bisingno je writers tongo borok kwbangma juda juda kom thingnai rokni yago borokni swimung rohorwi publish rok khlai ta bongni swimung rokno. Sikla swi kwrwng motha hai khe ba je association oro jaga khorok bwswk sikla kwrwngwi tong, bwrwi khorok bwswk chwla kwrwng? Sikla Kokborok swinai rok to tabuk swk jora to aswk kwrwino hwnwi mano, hai phano chini oro 40s eba 40 rok tongo hai ta. Siko oroni bising hai phano bwrwi rok hwnkhe belai no kisa no hwnwi mano. Iko tens eba chi aswk khorok bwswk ma tongo ta. Khe khapangni takhuk tei bukhuk song belai khe hambai chini takhuk Johen Debbarma no. Omo tai kheno borok oro 40 jona hai khe ba kwbangma bwrwi bo tongo 10 jona aswk. Bo tai kheno jotono kaisa kaisa khe swila hang khe talo kaisa phano swi hang khe kwbangma wng thangnai. Hwnkhe jotono kha thangsa phaibai de omo tai sikla swi kwrwng rok huijagwi ta tongdi nogo swi jwngmano, lukurokni bwskango toi phaidi hambai joto naitongdi Kokkhorang. Nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song tabok chwng terni tola digi nai nailainai bwswk naithothok hai khe pohor chwng sawi nai kwbangma lukurok hai khe ba hasteni takhuk tei bukhuk song oro bijap terno hamjaknai rok twma chwrai twma okra kwbangma oro rwng swrwngnai rok kwbangma phai sok phaijak oro chwng tabok yang dini kaisa naithothok hai khe ba sajokjak pohor bai sajokjak tei chamung nungmung bahai bo tahai khe chwng nugwi man tongo orono chwrai rok hwndi okra hwndi kwbangma. Kisa sani jora bisingo oro bahai khe terni bisingtwi khatung khaja family rok bai gwdalwi tong chwng nugwi man tongo. Hakhe no chwng tabuk twlwk twlwk khe teibo thang nailainai yang chwng belai borok kwbang hai khe ba kwbangma borok kuthumani nugwi man tongo hwnkhe chwng tabuk tola digi thang nailainai. Khapangni takhuk tei bukhuk song Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni airport, omo thai bumung phaljakmani yagulo taklai bisio chwng haini hai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi bubagrani ha bubagrani mungwi sokat yapharjakmani chwng nugwi man tongo. Laibuma rwkjak bijap banigo tini chini bwskango tongo Swamiji Chittaranjan Debbarma. Chwng boni khuktwi bahai khe sokat manma rokno twiwi tei twma twma chini hasteni hamkhrai kothai rokno twiwi chwng salainai. Sir, puilano Kokkhorang channel ang nono lamsogo, sir. Mon khe tamo channel? Kokkhorang channel, sir. Acha, Kokkhorang channel no ani Tripura rajyoni Shanti Keli Ashram torof theke hambai janogo. Taibo kuchuk kwplai wngthun. Tini oro o Tripura o Bir Bikram Award hwnwi tabuk mo bai ang ditiyo bar mano. Prothom baro makha Tripura ni Mukhyamantri hoite Bir Bikram Award rwkha. Tini oro o je boi mela no twiwi abar teini tei waisa Bir Bikram Award hwnwi rikha. Rijakha chwng Tripura basi, Tripura rajani bwsa hisabe chwngno Maharajani mukumu chwngno yapharwi rimani bagwi abono twiwi khubno hamjakha, tangwi hinkhe wng boi mela no upolokho khe khaimani. Angbo o boi no twi no somosto ashromo chini Tripura ni kwrwi, chana nwngna kwrwi, buma bupha kwrwi, o chwrairokno tubui angbo hostel khlaiwi ashrom ashromo 500 chwrai tabuk ani ashrom pori tongo. O boi mela no twi no, o boi ni giyan no borokno rwnani bagwi no Tripura ni chini je dophano hamjaknani lama phunuk twlangnani bagwino angbo tini o lamano romjak hwnwi tini borok ano o lama twi himkha hwnwi ano Bir Bikram Award hwnwi rikha. Chwng Bir Bikram ni ha-o tongma ba, bini sakolomo tongma bai chwngno obo rikha, aboni bagwi ang jotono hambai, Tripura sorkarno bo hambai, jonojatini jotono no hambai, aro mela o manjak phainai joto borokno bo ang hambai janogo. Hwnkhe sir, tei kaisa paithago ang sani muchungo je thangnai talni taltham romwi kaisa Bharat haphangni bisingtwi kaisa sokat romani hai khe chwng kothoma. Hwnkhe bumung khe bo kaisa. O, obo khai Bharatni je All India je My Home India hinwi kaisa songstha tongo. O songstha hoite ano borok award rwkha. Ei thangnai 2 mas swkang award rwkha Delhi o Bigyan Bhavan o. Oboni swkang riukha, ei tam hwnkha mano Ishwar, Santi Ishwar Foundation, orono hoite award rikha. Abo pore North East ni Jonojati Shiksha Samiti hoite bo rwkha. Hwnkhe tai kaisa North East Jonojati ni Shiksha Samiti hoite bo rikha. Hai khlai tabuk mo bai khe ani je Santikali songstha satta award mankha. Abono ang tini Tripura basi joto bongsorokno ang hambai janogo. Ao, o lamano himdi norok bo mannai. Tini Tripura hasteo jotono mukumu kwlangwi mannai. Oboso saini ang jotono no hambai. Ar Khorang, Kokkhorang, o ungkono bo channel no bo ang bari bari hambai janogo. Belai khe chini Swamiji no hambai ang bo yapharo tei khulumung bo yapharjao. Phaidi chwng ter rok berai naimani yagulo. Phaidi chwng oro swi kwrwngno karwibo oro painting kwrwng hai khe sculpture taga kwrwng buphangno rwi kwrwng rokno bo chwng tabuk rong bai pali bo tahai rong bai suya kwrwng rokni swijak rokno bo chwng tak thangwi nailainai twlwk twlwk. Oro kwbangma swi kwrwng rok bo oro painting kwrwng rok bo oro kwbangma swiwi borokni exhibition khaiwi oro phunukjak tongo sculpture rok chwng borokno bo tak swba rok swnakha kisa sai manlainai hai khe bo nailainai rok phaidi chwng bai kwrwngwi nai tongdi hai kheno. Khapangni takhuk tei bukhuk song oro nugwi mankha na Satyama Bijap ni kaisa Ashok stombo buphang bai rijak hai khe bo bising bai takjak khaiwi chwng oro rongwi tongnai misa hapha rongwi mani permission tong de kwrwi de se. Oro chwng nugwi mankha na Hojagiri dance, wa bai swiwi nai bumul swiwi nai khungrok bai bumul swiwi nai Hojagiri dance no bahai khe naithothok khaiwi phunukkha. Nwng nugwi mankha na chwng tei kaisa mangpili nugwi tongo oro painting khaijak. Oro kaisa borokni mokol mukhung kwrwi phano oro twma buchiwa nangkha. Chwng aswk dorok khe de swnawa nang swrwngna naikha hai khe ba. Oro tei kaisa bolaijaknai tongo kwtal oro wngani thang tong chwng bukhuk khulokno sama mwtai khe kwtal wngani thangwi tong bo tai khe je paint khainai bono bo sawani muchukjak khana. Nwng nugwi mankha na oro Mathabari ni je kwtal phainai salogo je Mathabari ni kwtal je nokni design hai khe madoni design tongmani bono no borok o painting ni bisingtwi galaxy melaxy rok rowui nai oro norok srai srai khe nugwi mankha na. Tei kaisa chwng oro bo same Unukuti ni no bamboo rok bai hai khe nok bwsa bwsa chini laibuma twi o bo hai khe wakhungo karwi oro kwbangma bo tai khe borok phunuk mari phunugwi mangpili o tisai phunukha. Oro chwng tei kaisa mangpili swijak haino hai laibuma rwkjak raja rokni je Maharaja Bir Bikram rokni je design nok swnai thangmani je laibuma rwkjak chini raja hani bubagra rokni je nok design tongmano rwgwi tei oro je paint khainai bono busi naimani aswk chwng laibuma twiwi swrwngwi tongphano chwng mane tak phano aswk siya kho je paint kawani ri kawani bo hai kwrwi kho hai kho si ma tong chwng aswk swrwngmung rokno. Hai khe ba ang mo sao nangmani ang kha kamano samani se ang chini rokno bujokgani bo naijamani ya mo o je swinai swi kwrwng hai khe ba paint khai kwrwng bo o message no rwani muchukjak khanai ma kha kha o chwng phari tei bo oro nailainai. Twma painting oro twma Paltu na twma bumung bo Barman bo oro belai khe kirima chwngsa khe ba burasa de hwnsinai kali bwrwi de hwnsinai bo ta phano oro tei ang tei sawani nailiya. Oro bo haino chwng nugwi mano anaroso rok bai design khaijak anaroso background yang khe ba bukung bara yang khe bukung kolok ni khe bo mangpili rwgwi oro swnajak. Belai naithothok ha ang bwswkno sawani muchugo. Phari chwng oro teibo nailainai. O painting no bo bahai khe swikha. Twma message wngkha je swinai je talented hai ba je art borok tongnai je swinai bono mono sama sinai. Omo buphang waphang bai baksa bai kotor chini langma bwswkno kotor chwng aswk dorok kheno thung sijak wngna nangnai no de. Amazon hai khe Amazon river hai khe Amazon forest rokno rwgwi de chwng boswk kotor chini omo tai khe bujoga naikha. Omo to chwng sai mano chini ama ha kwchar hai khe Mata Tripureshwari ni mangpili no bo rwi chana chwng sadi tei bini nairaijaknai. Chwng oro Bharat ni wngwi nai Bharat ni oro je flag hai khe ba bana. Bana no hai khe rwiwi nai. Kisa ang cameraman no sana muchungo yang kisa phunukjadi. Oro je bana no rwiwi nai. Naithothok khaiwi oro hai khe no kwbangma borok kubulwi chuba khaimani oro tei sebok rokni mangpili rok bo tisai phunukha mwkhang suya phano. Omo khe no kaisa aswk naithothok anaroso bo taklaini omo twma bujogo nangkha ang si anaroso bangmani bubagra no de tei khaikha ang siliya. Haiphano yang bo poddo phul yang bo anaroso belai khe naithothok khe swnajak tei oro omo khoroksa bumani mangpili haino bwrwi bwsarokni ya bumani bo hai kheno swijak oro tongo chajaknai nungjaknai tei kwbangma manwi khunwi hai khe ba je paint khainai bono no chwng bo sama khe tei silai khungnai. Hakhe no oro teibo chwng naioni muchungnai, hapangni takhuk chwng no hakhe no kwrwng tongdi chwng ani cameraman no ang sa muchungnai oro chini buphang bai rijak, bahai khe manwi swnajak, bono kisa phunukjadi chini nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno. Khapangni takhuk tei bukhuk song, buphang bai sculpture swnajak, belai khe naithothok. Waisa mayung baksa ba, baksa ba bolongni mwkhra dengkha, ami dengkha, ami kotor dengkha tei Unakoti ni rok bo rijak tongo oro, belai naithothok khaiwi nai. Tei kaisa khe bokhorok kwrwi hai phano sari phangjak hai khe ma tongo. Khe tei baisa dige chwng tabuk teibo thang nailainai, tei baisa dige khe bahai bahai rok khe mangpili rok rijak tong. Swi kwrwng, painting kwrwng bahai khe mangpili rikha, bwng bono bo tak twlwk twlwk thang nailainai. Norok hai kheno choyawi nai tongdi chini kok khorangni show hai khe ba bijap terni paithakni mangpili no norok bwskang chwng hai kheno phunukani bagwi no chwng oro phai sok phaijak. Khapangni takhuk tei bukhuk song rok oro nugwi no mankha na haino hai kwbangma naithothok khaiwi mangpili rijak. Ang oro chini cameraman no sani muchungnai bono kisa focus khai phunukjadi oro chini hasteni laibuma rwkjak rokno swi phunukha na Tapati Bais. Swinai ni bumung Tapati Bais. Hingke oro kaisa rignai hai khe ba rignai hai khe ba rignai ni bumul rokno twiwi nai oro belai naithothok khaiwi swijak. Teibo chwng oro twlwk twlwk thangwi nailainai khapangni takhuk tei bukhuk song rok nugwi no mankha na oro kwbangma naithothok hai khe painting oro khai phunukjak. Khoroksa borok hai khe bwrwini bokhorogo bahai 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 darona bono de laibuma hai khe ba kwbangma jwngjal rokno de khumui rokno de tisa phunukha chwng oro chwng painting ni bisingtwi srai srai khe swi mano chwng hakheno tabuk teibo yang nailainai. Je laibuma rwkjak kotorno twiwi no borok kwbangma swilailaha. Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng aro twlwk twlwk teibo hakhe thang nailainai. Yang ni sai yang teibo kisa message rojak hai khe ba kisa mature type ni chwng painting nugwi mano. Oro nok nugwi mankha na rignai ni bumul rijak khaiwi nai, kosom kwchak chaksuru suru kormo kosom khaiwi nai. Oro naithothok khe Unakoti ni kaisa buphang ni sculpture hai khe ba oro painting ni sculpture tei laibuma rwkjak kwbangma oro ni Rajbari hai rok, Unakoti hai rok, Nirmohol rok ni kaisa mangpili rijak buphang tongo oro kwbangma Sibari Rajbari bwthai tongo. Phaidi chwng tabuk khapangni takhuk tei bukhuk song chini hani bwsa Tiprasa rokni bagwi borok kwbangma painting swijak chini borok rokno swikhana hinma kha kao belai ani kha bai omo belai khe naithokjak ha chini traditional kamung chumung rokno twgwi phunukjak kisa ang cameraman no sanai omo kisa zoom khai phunukjadi. Belai khe nokha rokno kaisa phumul hai khe belai khe kiting kiting nokbar phaijak, tok birjak, buphang aphang, belai greenery khe swijak, belai naithokjak ha ani sak baithang le. Khapangni takhuk tei bukhuk song nugwi mankha na bwswk naithok naithok khaiwi paint khaijak. Takhuk.